Si a ti todavía te emociona la nueva rola de Peso Pluma, este video no es para ti. O sí, porque capaz que te salve el alma. Hoy te voy a presentar 10 bandas que no solo hicieron historia, la reescribieron, le prendieron fuego y luego se rieron encima del reggaetón. Comenzamos. Cuando veo a través del vaso, y todo lo que nunca fue. You who were on the road. El viento ya no sopla, la boca He had white horses. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos una vez más a la música de tu vida, ese oasis sonoro donde aún se respeta la guitarra, se honra al bajo y se veneran las letras con cerebro. Yo soy Sergio Cerón, el Tata Tiu, y hoy vamos a hablar de esas super bandas que nacieron cuando músicos legendarios dijeron: ¿y si hacemos algo juntos para partirle su madre a la mediocridad? Y lo lograron. Juntas estas bandas son como los Avengers, pero sin trajes ridículos y con más talento en una uña que todos los Latin Grammy juntos. Así que acomódate, súbele al volumen y prepárate para saber por qué estas bandas cambiaron la historia. Y tú sigues escuchando a Peso Pluma. Ay, mi cabrón. Oído interno, papacito, oído interno. Vámonos con el número 1 de este playlist de super bandas aquí en la música de tu vida. Everybody's got somebody to lean. Cuando metes a George Harrison, Bob Dylan, Tom Petty, Roy Orbison y Jeff Lynne en un estudio, no sale una canción. Sale una puta joya temporal. The Traveling Wilburys fue esa banda de ensueño que surgió por accidente en 1988 y terminó convirtiéndose en la demostración más contundente de que cuando los genios se juntan, los planetas se alinean, el cosmos aplaude y tú te quedas con cara de madres. ¿Eso es música? Handle Good Care es el primer sencillo de su disco debut y suena como si el cielo se hubiera puesto a cantar, con armonías vocales deliciosas, una guitarra que acaricia el alma y letras que te dicen: oye, la vida duele, pero vale la pena. Este tema es la prueba de que el pop, el folk y el rock pueden convivir sin regarla como reggaetón con autotune. Si después de oír esta rola no te sientes más humano, más vivo, con ganas de abrazar al prójimo o por lo menos de no mentarle la madre al de enfrente, entonces neta no tienes corazón. O sigues oyendo a Peso Pluma y eso sí ya no tiene madre. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de grandes bandas aquí en la música de tu vida. no dejes que nos coma el día. Jaguares nació de las cenizas ardientes de los Caifanes y no fue cualquier grupito armado al aventón. Saúl Hernández se trajo a los mejores músicos que pudo encontrar para seguir dándole forma al rugido. Alfonso André
siguió en la batería y con ellos entraron César el Vampiro López y el mismo de Maná, cuando Maná todavía tenía algo de decencia, y Sabo Romo, aunque nada más hacía participaciones en vivo. Un pinche combo explosivo que no era cualquier banda, era una super banda mexicana de rock alternativo y de las chingonas. No dejes que es la prueba viviente desde la primera nota, te agarra de los huevos o los ovarios según aplique y no te suelta. La letra es simple pero directa, con ese dramatismo existencial que Saúl Hernández destila en cada palabra. La batería de Alfonso es como latido de animal herido y el vampiro se luce con riffs que te taladran el pecho. Y si esta rola te pone la piel chinita, probablemente ya te moriste por dentro de tanto escuchar reggaetón. Esto es rock con alma, no playlist de gym con autotune. Aquí hay dolor, poesía y música hecha por músicos, no por algoritmos. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de superbandas, aquí en la música de tu vida. Blind Faith fue la supernova más intensa y breve del rock. Clapton, Winwood, Baker y Grange se juntaron en 1969, grabaron un solo disco y con eso fue suficiente para volarte los tímpanos y el alma. No necesitaron más para entrar al Olimpo musical. Can't Fight My Way Home es una plegaria hecha canción. Steve Winwood canta con una fragilidad que desarma y una fuerza que te hace tragar saliva. Es una canción para cuando te sientes perdido, para cuando ya no sabes si estás caminando o arrastrándote. Un himno silencioso que grita más que 1000 baladas gritonas. Y mientras esta canción te lleva al centro de tu melancolía, hay quienes aún creen que estar perdido es no encontrar la combi en TikTok. Háganme el chingado favor, esto sí es encontrar el camino y hacerlo poesía de a de veras, no las mamás que escuchan ahora. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de superbandas aquí en la música de tu vida. ¿Los Concord una superbanda, neta? Pues claro, cabrón, nomás escucha la alineación: Leonardo de Lozán de Fobia, Mauricio Clavería de La Ley, Poncho Toledo de La Lupita y Jonás de Plastilina Mosh. O sea, puro cabrón que ya había hecho historia en otras bandas. Esto no es una banda, es una pinche selección nacional del rock mexicano. Rompecabezas es una rola con actitud, con colmillo, con esa vibra de banda que sabe que no necesita sonar a nadie más. El bajo de Poncho entra como patada en la entrepierna y la voz de Leo suena igualito que siempre, como si estuviera ligando a tu vieja en una peda noventera. La batería de Clavería finísima y el toque de Jonás le mete el sarcasmo necesario para que no se te olvide que esta canción va en serio, aunque se ríe en tu cara. Y si no conocías a los Concord, te hace falta barrio, mijo. Esto es como encontrar un billete de 500 en una chamarra vieja, inesperado y delicioso. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de superbandas aquí en la música de tu vida. Teach your children well, 'cause their fathers have. Aquí no se juega, estos cabrones fueron la definición del término supergrupo. David Crosby de The Byrds, Stephen Steele de Buffalo Springfield y Graham Nash de The Hollies. O sea, 3 bestias de diferentes corrales que decidieron unir talentos y egos, que tampoco eran chiquitos. Más adelante se le sumó Neil Young y ahí sí ya valió madres todo. Nació el caos hermoso que fue Crosby, Steele and Nash. Teach Your Children es una canción que se te mete bajo la piel con armonías vocales que parecen tejidas por ángeles hippies, con marihuana de calidad, obviamente. Es una joya folk que suena a paz, a protesta y a papá abrazándote mientras afuera hay un caos. No tiene distorsión, pero tiene poder y del cabrón. Una canción para educar, para reflexionar y para recordarle a tu sobrino que no todo en la vida es Bad Bunny y TikTok. Hay buena música allá afuera, escúchenla, vayan a los playlists, allá les dejo los videos completos. Pero antes, vámonos con el siguiente tema de este playlist de superbandas aquí en la música de tu vida. La sangre es amarilla, déjate caer.
¿Superbanda? No mames, supraespecie. Café Tacuba no es una banda, es un laboratorio de mutantes musicales. Rubén Albarrán y compañía rompieron todos los moldes: rock, electrónica, punk, folclore, pop, lo que se les antojó. Estos güeyes no siguieron tendencias, las inventaron. Y cuando versionaron esta joya de los tres, lo hicieron con tanta frescura que la volvieron más suya que los pinches tacos de la esquina. Déjate caer es una puñalada directa al aburrimiento, percusiones densas, voces marcianas y ese bajo que suena como si viniera del subsuelo. La canción se mete en tu oído como ex que no supera la ruptura. Y si tú no entiendes por qué Tacuba es una superbanda, compadre, mejor déjate caer tú también, pero por un barranco. Pero antes de que lo hagas, escucha el siguiente tema, en una de esas te rescatamos. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de superbandas aquí en la música de tu vida. A ver, súbele un poquito porque aquí entra la banda que parece salida de una fantasía húmeda de fan del rock. Dave Grohl de Foo Fighters y Nirvana, Josh Homme de Queen of the Stone Age y el pinche John Paul Jones de Led Zeppelin, papá. Estos no son músicos, papá, son semidioses encabronados con la música actual. New Funk es una explosión de riffs raros, cambios de ritmos sabrosones y una batería que no pregunta, solo golpea. La voz de Home es puro veneno y el bajo de Jones es tan elegante como una cachetada con guante blanco. Esta canción no es fácil, pero es lo que la hace sabrosa. Es la morra complicada del bar que todos quieren conquistar. Si esta canción no te pone a cabecear como pollo de fonda, ve a revisarte, vete a checar porque a lo mejor ya estás muerto por dentro y no te has dado cuenta gracias a las pendejadas que escuchas en TikTok. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de superbandas aquí en la música de tu vida. ¿Cómo me voy a olvidar de aquel encuentro, de esa salida? ¿Superbanda? Sí, señor Superbanda, los auténticos decadentes son la prueba viviente de que el desmadre puede ser un arte. Esta bola de argentinos no solo armó una carrera con el ska y la cumbia rockera, sino que crearon himnos que se cantan con la mano en el pecho y el otro brazo abrazando al compa que ya va vomitando. ¿Cómo me voy a olvidar? Es de esas canciones que te despiertan el alma y la cruda moral al mismo tiempo. La letra es sencilla, el ritmo contagioso y la energía es tan pegajosa que podrías bailar aunque te hubieran recién operado de la cadera. La neta, no te hagas güey. ¿Alguna vez lloraste cantando esto en el karaoke? Y si no, es porque todavía no has vivido nada, papá, de la neta. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de superbandas aquí en la música de tu vida. Ahora sí, papá. Ponte de pie, quítate la gorra y dale las gracias al rock progresivo. Emerson, Lake and Palmer no era una banda, era una orquesta con distorsión. Kate de Emerson hacía magia con los teclados. Greg Lake tenía una voz más fina que vino caro y Carl Palmer tocaba la batería como si estuviera poseído por 1000 dioses del ritmo. Lucky Man parecía tranquila, casi acústica, hasta que llegó ese solo de sintetizador al final que parece que te mete a una nave espacial sin cinturón de seguridad. Esta rola tiene más clase que tú con camisa planchada y eso ya es decir mucho. Y la neta, si no la consideras una superbanda es porque tu playlist huele a perreo con queso de nachos. En fin, allá tú. Sigue escuchando esas mamadas. Vámonos con el siguiente tema de este playlist aquí en la música de tu vida. De la Tierra no es una banda, es un sablazo en la nuca con furia latina. Esta superbanda mezcla integrantes de Sepultura, Animal, Los Fabulosos Cadillacs y Maná. Sí, aunque duela, la neta, Alex González es pieza clave. Lo que lograron fue un monstruo metalero con corazón de protesta, con riffs que huelen a pólvora y letras que arden más que un mezcal con chile piquín. Su sonido es brutal, su mensaje directo y su fusión de estilos hace que te sangre el oído
de lo sabroso que es. Foam es una cachetada con guitarra de 7 cuerdas. Es rabia pura cantada con el hígado vomitando con honestidad. El bajo truena, la batería se desmadra y la voz escupe verdades incómodas. No es una canción fácil, pero es poderosa. Si tienes corazón de algodón de azúcar, mejor ponte algo de Camila. Esta banda nació para patear culos y ponerle huevos al metal en español. Si no te voló la tapa de los sesos, es porque ya estaba hueca desde antes. Por escuchar reggaetón, te lo digo, cambia de género. Pues bueno, estas bandas no solo hicieron música, hicieron historia, cambiaron el juego, rompieron moldes y valió madre la industria. Y tú sigues escuchando corridos tumbados que suenan igual a un burro roncando. En fin, yo no sé por qué. Hazte un favor y escúchalas con atención, y si no te gusta, mínimo agradece que alguien más lo haga por ti, porque mientras tú te ahogas en autotune, otros volaron muy alto sin necesidad de filtros. Yo con esto me despido, no sin antes recordarles, ya se la saben, activen la campanita, compartan, suscríbanse, regálenme un super like o únanse a los miembros del canal, que este programa no se mantiene solo. Yo me despido, no sin antes recordarles que vayan a los playlists, allá están todos los videos completos. Yo soy Sergio Serrano en Tata Tiu, adiós. Oh,